Аалыҵ аҳәаа иахызго иарбанзаалак амашьына неироуп аҳазалхыҩцәа иахьгәарҭо аҭыԥ ахь. Анаҩс уи аазго аҳазалхратә декларациа анхаирҭәаалак, игәарҭоит автомашьына ахаҭа. Ари аус 2 сааҭк раҟара иадхалоит, аалыҵ ахыԥхьаӡара рацәазар, рҳәоит аҳазалхратә усбарҭа ахаҭарнакцәа. Иаарго аидаразы аҳаза ршәоит аҵәахырҭатә банк аҟны, аԥара аҳазалхратә усзуҩцәа рнапаҿы ирырҭаӡом. Амашьына агәаҭараан еилагара ҳәа акгьы ыҟамзар, аидара шақәу Аԥсныҟа аара азин ҟарҵоит. Абас ауп азакәан инақәыршәаны аҳазалхыҩцәа аус руазарц шахәҭоу. Аха ус иҟалом еснагь. Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба иажәақәа рыла, иҟоуп ацәажәарақәа аҳазалхыҩцәа имҩаԥырго агәаҭарақәа раан аилагарақәа аҭыԥ рымоуп ҳәа. Урҭ раарԥшра иазҳәоуп еиҿкаау акомиссиа аусурагьы. Акомиссиа иалахәуп апрокуратура ахаҭарнакцәа, ашәахтәқәа реизгақәа рминистрцәа, рминистрра ахаҭарнакцәа, СГБ ахаҭарнакцәа, иара усгьы аекономика министрра ахаҭарнакцәа. Игәаҳҭоит аҭыԥаҿы атоварқәа зегьы иааиуа Аԥсныҟа, урҭ аҳазалхратә еилакы шәҟәыла ишеиқәдыршәо, ус ҳгәы иҭоуп, абри ашықәс нҵәаанӡа абарҭ агәаҭарақәа мҩаԥаҳгап ҳәа. Агәаҭарақәа рашьҭахь убысҟан еилкааны иаҳбоит Аԥсны иаауа ицо атоварқәа рыхыԥхьаӡара ииашаны иҭагалоу, ашәҟәы иҭагалоу, ииашаны иҭагалам. Акомиссиа Ԥсоутәи аҳәааҿы аусура иалагеит октиабр 22 рзы. Аусуратә гәыԥ иалоу уахыки-ҽнаки иҷаԥшьоит, агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, аҳазалхыҩцәа руалԥшьақәа рынагӡара аан аԥҟарақәа ахьынӡарықәныҟәо. Адгәыр Лышәба иажәақәа рыла, иахьазы аҳазалхыҩцәа русура аганахьала еилагара ҳәа акгьы ашәҟәы иҭагалам. Акомиссиа агәаҭарақәа мҩаԥнагалоит декабр 25-нӡа. Амра Мҷыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.